Mademoiselle. Teza fo manotsy an'izao karaha tsara hitatsy. Eto. Marina edy zay. Za tsy avanjalo am'izany. Magnino ma za bofobofonao magnano ity. Za fontsy ala fagnahy tegna marina. Raha fa magnanjy manakory kro nianike. Za zay ro maoly e. Nagnino? Be anao orosy magnanjegny edy raha fa zalahy mbôlo rô tsisy maozy andrô ne mbôlo fahita tegna marina. Kabarina za tatokotokona fa tsy mivintaka variko fa ato mandeha mipetaka. Akato za ke magnanjinao e. Izy le korankigna fa tsy tamin'io lava loatra koragnantsika fa tamin'io fa sy manakory. Avy aminao fô. Zay. Bon, risaka magnanjeny za mbola andeha hiseky e. Za vao miseky fa tonga dia zegny e. Andeha hiseky za maloha. Karaha viavy ndraiky. Ano am'izao? Natiro? Tsara fa akory any? Tsara. Aiza gomana? Izy loatra nandeha niseky. Niagny ka misy programme zay nasen'ny vazanay ko zay kelo za nasen'ny vazanay kileky andeha ty ndeha hagnantso azy. Izy mbola nandeha niseky e? Zegny koa tsy dia na miseky zegny koa tegna plano zegny izy miseky zay mandeha. Ary za donc andeha? Tegna tiako amin'izegny koa feky raha zegny koa ny vazaha io koa fa nasiana za fa nisy asahany tamin'ny raha io. Andeha rô za e. Nossa, minha filha. Hopla, ela niela fombonina fonony. Efa torimaso tsy e? Moby torimaso anao ty efa nagnampompono. Torimaso zany akolo teo. Ela tsy anampijalinao za zay niany ka navoazo. Atso. Zesty anazy mody be anazy. Atso. Arô, kankagny hitanao tsy hoandro za ty fa ela tsy agny e, ela nikoragniko taminao zay nianika anao vao tonga andragnonao ato fa za olo mafoka ke hodigna hila za zay tsy eto pare nianika vo avy. Esa mankomankondraza anak'olo ty kankagny hitanao midaraty tsy be saiko tsy ho azo anao fa za olo mafy kely. Ampijaliny zazy hila za nianika izy vo kankagny anao mbo midaraty. Lalabe